Mokhe salsa shaitan jibungni mangnawi ebini aro phayei hai hinai sawi bandi phaikha Ihi nang thigla kai dorsiu nang abupangni buthaino chakhe nini mokol glang sang nai hakhe kaham hamya siui nang kai tor bai bak sang nai he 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 jadi he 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 jadi hake ebi bthaino nayei naithothok tei thoktothok ungjakha yang abo bai kaham hamya bo sawi mannai hinai wan sugui bo abono khagui chakha bo bini mangsong adom no bo abono rekhe adom bo abono chakha sairi go khe thaiblungo adom te ebi kaitoni khorang khanawi bu phangbe sero huijak laikha Afruke kaitor adom no ringkha Adam nung biang ang nini korang kanai ma hujaka tam ne henba ani sak bukso kholop jagya ang shikha nung bahai ke nini sak sereng kholop jage henei si ang nono ta sadu hunmani bu phangni bu thaino da salang nangano rumanu brishe ano abuthanyo rekheba ang abono machakha Afruke kaitor burino ahai hini singkha nung sak kyangna phuru bohok sawi ma banai nung sajak ma ganang khe serai ma banai hia nung nu saino gana manna musungnai dei boni ni bokhorok ungnai kaitor adom nokhe ahai hini shakha nung nihik ni kok khnawi ang ta sadi hunmano sakha aboni bagai o has sraimung nangkha thuyasak nung khorok ni kolom tui khiklai samung tangkhe se ma sanai hao busu gonang bu phangrok ba sanai te aroni muikhutung thaikutung rok nini samung ungnai nung hani sunam jakmani hawono thangnai te haino hai ha khapinai hake kaitor borokno eden thaiblungni tiklai rohorkha puilani borok adom te ebi kaitoni ko khnaya angei sumsok khlaimani bising tuino sungsaro sumsok habo aboni bagai jotono sumsogo kalungna nangkha sumsokni bagai no jotono ma thaina bonangkha te joto borong no salsa ma thainai kaitor nukha o sungsaro borok erma logi borok ni tongmung sitra bo bangai phayo borok ni bkhawo jefru phano hamya sitra baimang kuplong ungoi tongo kathar khoroksa phano korikha khoroksa phano ya jotono lama koro baikha te chugya khabaikha kaitor no sawi man phano borok bono khulumliya hambai robailiya gaja borok ni butwa bkha angkha monakja borok sangno sinai hini wansugo aile borok butwa mangse borok molbrum tongphlainai chungsasa kaitor no khulumyawi theiblang borok yabri rok toksa toktui ebakhe malai himnai rok ni mangrok tagui se khulumlai tonglai shu borok asungni tongmung sitra rok tei samung hamya rok tanglayo khamai layo nasle layo te lupcha anglayo walai layo buthar layo te khiyo khiklaina nai layo
borok buini hamya salayo buino sejawi hamya salayo borok kaitorno hamya hnei salayo borok belai khe kungchuk laitiro tei samung hamya rokmang khlaina hamjago buma bufani ko khnaya borok wansungma kwrui khairongma kwrui tei poito kwrui aboni bagui kaitor borokno sraimung rwkha abo khema thina nangmani aboni bagui no borok kathang tongsak thina no kirijago kaitorle agino bokha chabui paijak abo khe sumsok ni bagui borok salcha thina na senangnai aboni yagulo khe morkiwa khiklai yagul sujangnani Piaba kaitor borokno hamjago tamni hinba bo borokno bini yakbai snamani seba aboni bagui bono ojungjalni phiyongna bagui lama snamna kha chapkha kusung kusung molromui kaitor bini diari rongni bisingtui bo sungsarno mothangna sanno rohorna kok sarukha aborok ungkha ahai diari khoroksa ahai hini salangkha Knadi kaitor baithang norokno kaisa marirnai abungkha bwrei sikla khoroksa sak deriangei bwsabanai bini mung mothangnaisa kaitor wngnai tei khoroksa diari ahai hini sawo je borok sakni sumsok gosui bukha kipilnai borok muthangjaknai diari ahai hini bo sawo Aw mothangnaisa chini joto beram rok dukhu kosto rok rojoi nanai bo chini sumsokni bagui supla jaknai chini saya sugaroni bagui sabai jaknai a salo kaitono hamjane rokni sumsok rok tei hamya sitra rok sunani bagui tei kathangni tisa boi phainai kaitor sungsarno asake hamjagui borokno theinani yakni phiyogna bagui bini songdari sajlano o sungsaro rohorka bono poito khlainai rokno majra beri yagul sujak lak tamokhe mothangjak phlainai phia poito khlaiake bo majra berjagui tongnai kaitorni songdari sajla tabukbai bisini saisek sekang Israel hani Bethlehem hne kami kaisawo achayo